Hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTapSend, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTapSend wakitumia promo code NdiziTV. Download TapTapSend kutoka Google Play au App Store. TapTapSend, send more, spend less. NdiziTV, ubwansu bw'omuguzi. NdiziTV, ubwansu bw'omuguzi. Omurigereria bwe television ya NdiziTV nigo tugukwiraniria ng'ambiya muno asoko genderera guturigereria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaire bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya NdiziTV nereyo kwa bekire simu yao ime Gochaso mwancho murigiriri bwe TV ya NdiziTV mbiyamano asoko tochora kobekita sini kia uwanjete tuma ujumbe ngayelieta kuza gochase namba 15601 ubwatia marago na gachora NdiziTV koba egita sini kia ugie TV kio mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS yeye telikona chakende boigo na bugu wake kura yao wetera senchira yomtandao o www.kuzaawards.co.ke. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambia nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja, akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya NdiziTV. Tubadilishe maisha. Bono ga kimbororo kiobo no mugondo yone. Asuguma yoka ebalirete burure. Ina guliangire kamera. Chinsaga chioka yani chiangire. Ngakibo nkieke bono neriro balibe nobo tunabuka nabwata ga kinyombali. Mugaka misati. Ka kiobo tunabwata bo sini ninga siara bwakure. Ka ibono ngosara ngaina ande nkorusyo bo tubonde. Ka mugondo okorara bosa. Mungina yangu na chaiga to bana wasiwasi yogondro imeduka ya Enokem chinyake chichonsi pi utatakiriri na gweli chinsaga tocheka pechi esuguma chionzi ya duka kieye Enokem Agrofet mubuye boko top mboro nakikwayeroka Enokem Agrofet Agrofet nabante obo tuwonzi no bogotoka tambuli chichonsi pi nojire Ndombo mento. Ngai bagotoka Kwanda maya. osongo yeto mata osongo nsa Njena achire ayo mongina malise. Njetikama ko chikora ko ryo chombe asenge ncho. Chombe chito na nanyo ama yoko nongo ya nyorabo. Enokem. Minyoka anga waikire sokere keke ga mugaka gatimbu yamono sana mugaka misati ondeta naliobo tubwe chinsaga
Tindaga tekonya. Chiabo. Eri peinene. Raisi. Bana mubuko. Ngono nchana banganyara kogora. Aye bakwa afford. Omugaka mesadi ndendanelia spinach. Iko bana lira baliane. Wasa kutora wasi ndeo sinalitisaka chao chiangire gaiga. Ira baba gopima. Bako tingi kifata niko sime kwaro. Kwa beko ibintu byakoraki. Yasa seria. Kakiti gaminyoke. Whatever enoke mu Agrovet. Omugaka mesadi. Ndeo onde tanelia spinach. Okorra bosongo togoite bwango minyoka chogonsa. Namaine ayirira natalira eduka ya Enoke Mimero mu cyobusongo iriko enyorera amaryogo yo gusalira bimeri endagira neti supplement chetugo amaryogo yo gusalira ekenyambi chimbusoro amoyo ebicucu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imiyomo cyokisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyirange na Market Plaza Goshe naboko banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiro Falcon Petrol Station bono niko bachakira urusagi rwa borondorogia imiyechi nsamo kiri cha yogo angena yogo primary wigo naboko bakira eshimi Enokem Agrovet, one harvest at a time. Omwana wembe bagatebi omwana bwenguko ngae omwana wembe bakaboli omwana Chingekero chomogusi Nyangweso ni ngenda tingo kola Nyangweso na koile ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire Keraritu kori alamisi enseye monenusu ya maragoba Echinenchi ngekero chomogusi tukuna gukwanira entekenene no kuinyorania igwa aziteyo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abakusi bare abantu basomibwe batwade chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni unatobona okwerega obunobukano obukano bungwa gatumekire engagi kinyangi cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igule beni morogoba maokoro nsara maya patina bagubuleba engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro ninga kiego kigocha kila rituko lia aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberiyo yokwera Numwiroroye rituko ria ijuma chinsa isano ne mochemo gaso nasiko gichana Omokunguzyo mazyo myaka yako manya barwero semo mwana Okunguzyo mazyo myaka yako manya barwero omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngae Ndizi TV obwansu bwomogusi Ndizi TV tuasabire okwabira ko bwatekana no konyorwa ake kwa maya ensa emo yabono mugoroba na gusogera ndonsi asura sempwa to gosemerenga no gento kabokwe kya nimero biri auto gendo to ko kwarega ni Ndizi TV ensa emo yabono mugoroba litukulia la Messi chitariki 15 chumo tinyo gatano mwanchumo lira sentunire to 17 sembe sekerenga yoko ringa tonyera ko bato kumanya muna inganyere ko bagwatekana manganyere ko bagwateka imena iskoero ngorwa gusimu mwanchumo ligaria kulende litanga ni pit katanyore asinchire bwenge kesi nchiro batanyare kurigereria gekogere kigwango nkire bakomane kibaika Wizara ya Bocherene County ya Nyamira kogokere kerengo gyo kyanyo ko kwambukiriwa ko burohire bwesosera. Na kwa nini tuende shuleni?
tori gochikoirana emiremo ya serikali tori goikerania magana itaba arimi ba junior secondary school ngonyare ko bakwenekia. President Museveni's visit underscores the enduring bonds of friendship and partnership for peace. Ense ya Kenya gwetera muraibu ense Dr. William Ruto kurire guchikubwatira na muni se ya Buganda. Ayo amanande amango mancho mori gele ngo kwari gele asenchire bwegero nyara ko gusanga amona inchenyira bwegero bako yabwatu wetera se mitandao ite ya Facebook Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News na wetera se website www.ndizitv.net ulitoko bwatera na yakoneke buna go jere wetera somo no bimanyira liga kuro kwa leader mo sechinga kiboigo Petra Mokera gena tukoba kweneke abuna chibicha muneliogi chago chira senchire yobo ikerete ne kwa Josephat Amisi ko kwali ganya nyara ko batoko sanga amona yetoko chaka amayense ya moya bono moroba rwase county ya Kisii litwala lero ni go mugabana we county ya Kisii po Simbarati anyara ko baga gutwarega ikaro kia bene na bateneneli na boigo babwatani bechi committee ao chechi basari imeye county ya Kisii ne rwase chi ward chonsi omosangere kano nyara ko bakolekana ase amagacho ITC ekerene ekyomo yego yono kwene kiabuna banyare ko babakorotota omorobelio boko bwato kwa chibasa lina boigo ekoligereria hagati ya makomwa ya nyara kwa baga kwene kiwanene chinga kichibasa kyari kwa bachikonanwa otia ase abana bechi skuru eliyo bunenjira yamo yokoneke serikali ya nyara kwa boigo sira chisemi ya county ya Kisii chinga kichi nigo mugabana Paul Simbarati nyara kwa baga koralia okogwerirwa kweli golilyo kogora anene mbusoro ya ashabukado kwa semye yamo wekera shiringi emeronge 5 asanyara kwa baga kobolia abale bibanyara ko bagwesokia sobunge na kwenyorere kemerikyo una enchira eyamo yo gusira ogole bibwa kira lituko gutomoye muri kito Julie Kerubo. Umugavana we county ya Kisii Paul Simbarati aseritkoria rero ni gaumerana nechi committee chiri chatenenere to kwano no wechi basari chi county asekere wadi asoma yego yokorekana sensema ya agricultural training center ase governor ringe koringoria obore obwaro kanete ase okwana no ku wechi basari. The committee to examine. Sasa what do we do? I'll ask that question. I'm sure. Aigani gamo chechi committee chechi ward chiriyo botutukano bwaro kanete na kubabolia gokora mirimo iri kwena kebuna chisemi ngo kinachira ase county ya Kisii. Basa yena tega na ndenya saga wa kunyora chipesa mtoa komenta yake. Torole abantu bakoleki basomo. Boigo ni gasaba ko bomostari obosyo kwena kebuna chibese chung kwena no chira senchira yo bwasyo ku wancherelia konde gotaiyo eri gokonyes egesaku kiamambia gwetera chisemi. Lakini simo ndio mbasa na exp. Tuzo nzuri here. Owen kwenu. Ketokonyi abantu balibanda abataka bali katikati yekero yetu. Twebona igolyo kana litana yoko na twakorera sasa. Tayari kumurani. Wale ulugwatenda mu wena konya ayo mondo. Kero twale ndamo na Nonya nabo bali bonsi babere bagutenenera kwena no wechi basari cyo korwa se chiwodi ni go bakano litkoria rero kubwatekana nebirogo byabo ase chi committee echo. Check ile ndio. Check ndio watu hiyo kama tunalipa wafanyakazi wetu. Enda mko na bank account. Boigo ni go governor akwanera kemerikia hasha avocado ekyo aigorera bwango igago chase abaremi asabono atebire buna okairi chibese asekere kemeri ekyo kurwa emya yemo gwika chinusu emeronge 5 eri kwene kiakera muremi nkonyora re kemeri ekyo kubwa bono ni gateba buna na chigo chakia chisako cha abaremi asekere wadi echichira chigokonya abaremi mugende murozi esake etoe abalemi nate nyantoni afkade ishingi ya moja nate nchiwa ni ishingi ya 50 na ndio abantu baragure makareki basura mukuru ngende robo na mokoro na kichingani lakini twatendro lwesi ukurusi ko butakobona akobona 150 lakini for abalemi baito it's 50 shillings. Bagore in the 45 years, a mianke a very joke.
Webrisa na influence cross chibesa na ndio bakora ba Yungo reporter yegetaseni Kiandizi TV editorial na Julie Kerubu. Bienveno umuliki oito Julie Keruba soroboti urwa senchira yobo ikiranime county ya Nyamira nigo tokomanyigwa buna nigo bono eserikali county eyane sector kusebizara yabachenu egenda takobage kogokera ekerengo anino kwambukirwa kuburire bweso sera kegenda takobage kwira nanse ase ekerengo kya igoro mono bago kwana litkolero echinga kicho koena na maigeri ogochia se abanyagitali balia bebinyorogo se community health promoters nigo omo health public officer kurwa sensemo eyo yanyamira tomo njonga anyara kobaga goteba hayo siniganyare kobaga wikiraniwa ekobwatekana no kobwaterana owikirano kwanyare kobakorakana gati ya serikali wizara y'abacheno naboigo ababwatani abo be sector y'abacheno tomanya muri kwitokura se county yanyamira polikapokara Bunenjire moyo gokeano kwambukirwa kuburire wa malaria kurwa sub county ya Masaba North nigo abanyagitari banga bubuya bumenyekanite buna community health promoters bagendete konyora megeli na kibaranyare ko bagosigasegera maruira makamake ase binyoroime musangerekano yo waletiramo abanyagitari abaiga kurwa sub county ya Masaba North nigo olene kirenga yokoba obomanyi enjera barasigasegera maruira makamake ayo aranyare gutangika ase chinga magigabaruire batareki gwase chinyagitari chikesi nchiro batanyare kurigereria gekogere kigwango nkire bakomane chibaika chirichietaneti nabo bagwade baisha abantu baito bagenda nyagitari musangerekano yiga okorekanira ase dispensary yeri Kenya igo obwate obwaito bonene guchasa abanyagitari abaiga buna bakwerera itangani kabisa ngora abasemi tole igoro ya mangana malaria ekera tu abasemiri number 1 tu abasemia amangana y'echineti ekera tu abasemiri amangana y'echineti tu abatebinga ki chineti chigotumeka abanyagitari abaiga nigo baereire njira banyenderere ko bagokonya abanenji kurwa sorego ngoroiga gintu korengana mana barabo babulira abanenji kunyaraka bagwa korobotiri molyoka chingaki batwali manyererio bibira oroke oburuire bonde bwensi ubu baranyara ko bagosegasegera progresente yerabe ekera abantu barwarite asoko kyane no gokuo konge dead date na yarone na bego kyana asenge nje tokubwatia majikaye kasi bakura mutuka mange twakonyera abantu baito kwetera serikali chipatna chito cyarabe chiko suma munsema ya malaria mono CMMP ya tokonyera mono sababu bintu totumia tools commodity totumia se kubwena malaria CMP supply nyagitari abaiga nigo bagendere ko bagokorobokorera bwabo asege kabono ase korenganamo nomo bisana bigo no mutuki bwa mangana y'uburire kurwa se sub county yiga ya Masaba North Serieta Benedict Simba akwereranga uburire obuiga bwa malaria nigo bwagendere ko bagokeana ase bono koru chiripoti tokonyora weekly kire tubwati facility 28 ne kire facility ngontomerere week eyin kobekese system yaroke malaria seito anekete abantu ngotumeka bali chineti biya ando omuntu kaibure bobe abanyagitari to ababaitos community promoters baso amedia abantu no monda ko ibobe nyagitari igona kieke kogera ase Nyamira county ase malaria insatole kabisa kurende abanyagitari abaiga nigo bairanira ingambo ya mono cha serikali asokoba ebisagwe bikebyo bikorera baraboka abanyene gwetana nase binyureme kurwa obokoreri bwabo kurende nigo boigo bagende ko bagotambe yo kubuli kwabo cha serikali kwene kiburango bakanire bisagwa binde ibi bitikarete bunenjire yamo yo kobaho moyo nabo igo bunenjire yamo yo kubanjira gwetana nase binyureme ili kurwa obokoreri bwabo ngoche ya tunyora kidogo serikali county ya to sasa mu stipend kidogo ya tuaitira community chetu kati no ayeto nekora mikalende mbato tetina papa ntokorteki ntokanyete mbaya ndakotoa ichapuko tsometina along litete kulinganamo na Tomo Manyi Onchonga oyuromo public health officer kurwa sub county ya Masaba North nigo aereire nchiroborero bwiga bwiranire nse hanene bwa malaria asaba semeria abanenchi kwene kibunango bwate bale amachikayo bakwegwa munabanyagitari abaiga malaria sekoli umuntu yomo etebane ko base nyumba umane mbolinga kitubwate chiumbu gekorande nyumba yenge mabwango na kero umuntu enyora lakini ekere banyorire kesi ekeme getangani bagepimire bakanyorenga na kyo ba umuntu amarwire mariogo umane mbolinga igo banyarire kona cha transmission kurwa so umuntu yomo guchia sonde
bagerira abantu ba Masaba North batwarira Marembe asenjira yo gutwara chinsa cyo gukora ibintu byabo binde kwetani guteberera korora kuira abantu nyagitari nsakinde nakona kurenda bali barwarire nyumba wetera suburiro bwa malaria. Ginko reporter getasini kya ubwanjete kya Ndizi TV kurugigase sub county ya Masaba North ime ye county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara togotigana na roboti oruruaye Polycarp okara kurase county ya Nyamira mwancho murigeria niga sentunda ende aboro kia ba junior secondary school bagendere ko baba ko yemo serikali asogo taikirania chira chyogo ikirania amagani abo muna enchira eyemo yokubalika embere mo asensemo area ya permanent asechinsemo nigo aboro kia bagendere to ko baba korobekana nabo igo koro kigo taiseleka kwabo enchira serikali gendete ko bage koiraneria okoboria kwabo ime county ya Nyamira nigo aborokiabo banyara ko bakorobekana obokatagati bo mujo ya sekeria bo bagendera ko bakomoja serikali anene kyombekerie yokolika aboroke gia teacher service commission na senchira bagendeta ko bakobwatoka amarube gochia sabana siasa abo bagendeta ko bakoena na amarube ayochinka kibono bagendrete amone emega yabo yake siasa bagokwana yobanyara ko bakobolia serikali nyara ko bego itabera na eukona chagwa ekigambiro unabanyara ko bakulikwa emiremo asensemo area ya permanent gagotumonye muri kwito Vincent Onyanja Imeje county ya Nyamira abungati abari mu ba junior secondary school bakorokana kwe mungania anemona sotsana kwabo nemerimo kurwa serikali anansensemerie yo konyara kuligero ryo kogani kwabo igochinga kechi abari mu banyare bagotse abuna watekera na semerimo yabo kubatekera bune serikali tana gotegera kogani kwabo asokonyara kubalikana nigo bakane gotari ko gotera centre ye konda asabaga nikuri ko gotera centre ya permanent and pensionable igona nyina oba mochiri gati y'abana siasa korokana gosona na sokoliko ko barimu asabatebere buna abantu nabayiga bantu bakorete skuru asinga kiyama igababereska semya kemenge wekera bone gati bararikwa asinga kechi batebere buna abantu bakore skuru bangoiga nigo barokane korwemeremo n'abantu gutigwesko abo bakorete skuru emyaka y'amagega. We have seen several letters splashed in funerals and political rallies. Initially the procedure was that just you graduate earlier, you get appointment earlier. But what we are seeing now is that our political leaders are bringing letters to give people who graduated about even 2 months ago, leaving those of us who have been in the field who graduated about 2017, 2014, 2016. Honestly, it's extremely unfair. Igochinga kechi boy gwanyarre komo chembo baigere kurwa ase kyombe create service commission TSC asokorokana ko bachari abari mu ba junior secondary. One of the lawyers of TSC one week ago said that we are cleaners and painters, and so we are here to confirm to them that we are not going to those school because we are painters and we are cleaners until they come out and apologize. Dengane genrete koleta ribirari tindi ane monokurwa sabari mu ba junior secondary asogote abuna wekirabone igati baranya robokonye bonde bwensi nakogane teacher service commission akone kubunango tegerere na koigwa okogani kwabo. Iwapo sisi si employees wa TSC, basi sisi ni nani na kwa nini tuende shuleni? Mbona watu amuru turudi shule na wanajua vyema kwamba sisi si employees, wanatuita cleaners and painters. Chinga kechi boigoni gobate beruna mbali gochi gotigara maigamba gendera kurwandira kogani kwabo nago tuguterengane nde yonsi gochicherigwa nago tebuna wikesere kali eigwe nago tegerera okogani kwabo. Not going to bow down to any intimidations from anyone. Those are the teachers calling us CSOs, telling out of our job. We are not going to quit this war. We will continue fighting. We will remain to be cleaners and painters until you know our worth and to permanent and pensionable. Ayani gagenrete kone kiwaka kali serikali yabakegote bongo tera somo nyakrobe budget wegoro mubunga bansemo ya Kiharuni ni Nyoro asogote abune serikali ni gebegate nsemo wetane chi billion kira konye asokonyara koliko kwa balimu libuli ndribuna abalimu chirigwe merongene na batano mu bachikoliko gwetire nsemo ya serikali asomuro permanent and pensionable onsi kyanda ikomene libuna umurobero CBC gosononyaro gosiroka nego cha sabalimu ko reporter ya Ndizi TV betera Nchenkoro kwa Vincent Onyanja.
manchumu rigereria twako ariganiretie gati yabo ebirengererio byabamenye kurwase county ya Kisigoro yo muswada oyolengete okomentwa kwa ebango imeyense ya Kenya nabo igetaro yaye umurayibense ya Buganda yo gwali Museveni gocha imense ya Kenya sibanyara ko bakobiko kubwatana ko bakorera moye gonyara ko bakorekana se nyumba yo buraya State House umanchumu rigereria keranga mwana soko ne gonyara ko bosanga amona intome yaya nyoranga ngomera na tole amona chisesa tochebo no botukaso kumanya ya mona anda magtogera tokoboto ko ariganiria asemesa yaito yamaya chinga kitobotera na mona bariki baito bamwamaya nabo igo Petra mukiro nyara ko bakwene kiya chibichama ryo gichya gukira senchire gwikirano nere leader mosunyara ko bakwene kinga gochire gwetera somo na kwimanyira itena ko goje spata misi ko kwaneria oborigire buyabwemero buri ko buate ime ya DZT bitomera naye amona chisesa tuchabona botuko